Halo teman-teman, hari ini kita akan menunjukkan cara mengurangi diameter sebuah media ya, menggunakan mesin bubut mini. Ini mesin bubutnya mini sekali, kecil banget ya. Ini cuma berapa mili gitu ya. Tangan saya itu segini, ini kecil, tapi ini sangat powerful, sudah bertahun-tahun menemani kita bekerja. Ini di sini ada tombol on off-nya. Ini auto on off ketika dijeglekkan ke sana. Ini auto on off jika dijeglekkan ke sana, ini otomatis off. Di sini on, tapi harus menekan on di sini dulu. Oke, di sini putar kanan, ini putar kiri. Oh ya. Kemudian di sini ada pengatur kecepatannya. Ini pedal gasnya. Gas 1 2 di sini, gas 1 2 3 di sini. Ini diatur, dikombinasikan menjadi kecepatan di sini. Butuh RPM 170 pakai pedal 2 dan 3. Di sini 2, di sini 3. Kemudian di sini tak kasih pedal 1 dan 2, berarti ini kecepatannya 2000 RPM. Oke, buat di sini kita pakai 2000 RPM. Oke, begini ya. Di sini ada matanya, ada mata bubutnya ini. Ini mata bubutnya. Kemudian medianya itu. Kita bubut ya, teman-teman ya. Oke, kita nyalakan di sini. Ini kita putar. Teman-teman bisa lihat Oke, saya tunjukkan ini pedal untuk otomatis, jadi nanti mesinnya ini berjalan sendiri ya. Mesin ini pedal otomatis, jadi mesinnya nanti berjalan sendiri. Coba teman-teman melihat cara pengoperasian saya ya. Teman-teman tadi lihat kan mesinnya ini jalan sendiri ya. Coba kita lihat dari posisi sini. Nanti teman-teman bisa melihat cara saya mengoperasikan mesin ini. Lihat, ini mesinnya berjalan sendiri teman-teman. Ini
dioperasikan sesuai dengan kebutuhan.
Ini nanti kita ukur pakai jangka sorong teman-teman, sesuaikan kebutuhan kita, mau berapa pengurangannya, jadinya berapa mili gitu, pakai jangka sorong ya, atau bisa disebut dengan ceket mat. Nah seperti ini. Jadi teman-teman nanti diukur pakai seket mat. Nah seperti ini seket matnya. Oke, terima kasih, dadah.